Solusi sehat. Keluarga Anda. www.klinikwinarto.com. Ahli mengobati asma atau sesak nafas sembuh permanen tanpa kumat-kumatan. Info dan konsultasi hubungi HP atau WA 081228937909. Kau dengarkan dia menangis. Setelah memeriksa tanda bahaya umum, lanjutkan penilaian dengan menanyakan tanda gejala utama. Yang pertama, tanyakan, apakah anak batuk atau sukar bernapas? jika ibu menjawab iya, lakukan penilaian selanjutnya. Anak yang menderita batuk mungkin menderita pneumonia atau infeksi saluran pernapasan akut yang berat lainnya. Anda harus dapat menentukan sebagian kecil anak dengan pneumonia di antara begitu banyak anak dengan batuk pilek biasa atau selesma. Jika anak menderita batuk atau sukar bernapas, tanyakan, Berapa lama? Penting untuk mengetahui berapa lama anak menderita batuk, karena batuk kronis yang berlangsung lebih dari 3 minggu mungkin tanda dari tuberkulosis, asma, atau batuk rejan. menentukan apakah seorang anak bernapas cepat adalah suatu langkah penting dalam menilai seorang anak dengan batuk. Napas cepat merupakan tanda dari pneumonia. Hitung napas anak dalam 1 menit. Anak yang menderita pneumonia, parunya menjadi kaku sehingga sukar bernapas. Frekuensi napas anak meningkat karena tubuhnya berupaya mengatasi paru yang kaku dan kurangnya oksigen. Frekuensi napas akan lebih lambat pada anak yang lebih tua. Oleh karena itu, faktor umur penting untuk menentukan apakah anak bernapas cepat. Untuk menentukan apakah seorang anak bernapas cepat, hitung frekuensi napas anak selama 1 menit. Bandingkan dengan batas napas cepat. Pernahkah kau dengarkan burung-burung bernyanyi? Pernahkah kau dengarkan dia menangis? Tawa dan tangis yang ku dengar sama merdunya. Ataukah memang aku tak tahu senandungnya? Ku ingat ada senyum yang abadi